Tipos de persona comiendo papitas. Número 1, el que tiene hermanos. Voy a abrirla con mucho cuidado para que no se dé cuenta mi hermana. Así, sin hacer ruido. Que no se dé cuenta. Número 2, el ratón. Número 3, el que le echa mucha salsa. A esto le hace falta mucha salsa. Un poquito más. Y de paso este chile también. Cabón y pica. Número 4, el que nada más le quita el chile. ¡Qué rico!